लखीपुर ऑनलाइन पुथोक्सबा जून की तांग कुनिथोय युमसकैसे नुमित की खोमजिनबा पाउ ताबिरसे। अहानबदा मरुओइबा पाउ सिलचर शहर की मरुओइबा लंबी सिंह हिना चथोक चसिन तौरे हौजिकसु मफम अयाम्बा इसिंग थुमजिन्दुना लैरे। बराक तंपाकी इसिंग इचाउ खरा खजिक हंथरबसु लंबी थोंग अयाम्बदी चथोक चसिन तौबा याद्रे। सकनाइरबा समाज सेवक अमदी साहित्य प्रेमी अब्दुल बारी खान मसागी मयूम लखीपुर सापोरमेनादा लैखिद्रे। लंबी सेंबीदबगी पेंदब फोंदोक्लदुना वाकत मिफम फमदुना मखा ताबा खोंजंग चंगसनगदौरे। अमसुंग राजश्री भाईगचंद्र की चनीगे मरफुनिथोय सुबा मपोक कुमोनगा मरी लेनना त्रिपुरादा भाईगचंद्र की मितम अमा खिनख्रे। हौजिक मपुंग ओइबा पाउ ताबिरसे। सिलचर बराक तुरल की इसिंग इमाय खरा खजिक हंथरबसु सिलचर शहर की मरुओइबा लंबी सिंगदी हिना चथोक चसिन तौरे। सिलचर शहर मनुंगदा हौजिकसु इसिंग थुमजिन्दुना लैरे। NDRF की मी कनबा टीम अमा भुवनेश्वरदगी इंडियन एयरफोर्स की एयरक्राफ्ट की मतेंगना सिलचर थुंगलख्रे पनबा याय। सिलचर शहर दा हौजिक ओइरिबा इचाउ की पेबम असिगी तेंगबांगी दमक मी कनबा कांगबु सिंगना सिलचर थुंगलबदा मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्माना केंद्र के होम मिनिस्टर अमित शाह की मफम थाकट फोंदोरखी। पुलपना NDRF की यूनिट मरी की मॉडर्न लाइफ सेविंग मपोट मचे यावरबा पर्सनल चामगा मंगा भुवनेश्वरदगी थुंगलगनी हाइरी। बराक तंपाकी इसिंग इचाउ की फिबम खरा खजिक हंथरबसु लंबी थोंग अयाम्बदी चथोक चसिन तौबा याद्रे। लखीपुर दगी तोलन खुन फावरगा चलिबा पलारबोन ताबा लंबी असि हौजिक गाड़ी चटपा याद्रे। इसिंग थुमजिन किबा खुन सिंगी मनुंगदा श्रीबार GP की मनुंग चना लैबा मोरागांग तंबा मयूम खुन अमदी संगोम सुमिना चिंगबा खुंगंग सिंग हौजिकसु युम कई थुमजिन्दुना लैरे। पाद्री चंद्रनाथपुर GP की मनुंग चनबदा काकमारा खुंदसु युम अयाम्बा इसिंग कोइसंदुना लैरी। काकमारा खुनसी की मरुओइना नेशनल हाईवे रोमदा चटकदबा मरुओइबा लंबी मतेक अमा कोइलास थादबा मरमना फिबम थीना सोक्सिनख्रे। फिबम असिदा खुंजा सिंगना पेंदबा फोंदोरकपगा लोइनाना लंबी असि मरी लेनबा सिंगना येंसिनमिदबगी वाफम फोंदोरखी। असुमाइन तब लंबी से मफम खुदी मत लेसलक्ते अदो खांगमा खुनता ngaire हाइतारे को असुमाइन तब लेइसे से अंगांग सिंग स्कूल तंबा चप्पा अदुदगी गाड़ी चंगा खोलकपदा जाम प्रॉब्लम होय। कम से कम स्कूल छात्र को खुंदा तरा रोम मथक लई अदो गाड़ी चंगा यादबनिना अंगांग सिंग पोरा पोरा पुनै। अमरोमदा लखीपुर दगी पोइलापुल तारगा सिलचर फावबा चलिबा नेशनल हाईवे 37 असिसु काशीपुर दा लंबी असिगी मीटर 50 मुक इसिंग थुमजिन किबना मरम ओरगा गाड़ी चथोक चसिंदा अवाबा मायोकनरी। सकनाइरबा समाज सेवक अमदी
Sahitya Premi Abdul Bari Khan masagi mayum Lakipur Sapormoinada ngarang lebak pokpa numitki nongalamdaida leikidre. Samas ki thabak thorom kayada saruk yarambata natana Lakipur Kendrada mirep oiramba Abdul Bari Khan ngarang nungtil pung ani tabada haunabi matung ina janaza namaz sonduna leiron chankre. Leikidaba matamda masagi chahi marfumathoi sukre. Mahaki loinabi haunu bibi loinana machanupa ani amadi machanupi ani leihori. Mahangna leikidabada naharol khorirol silup nangarang Silup ki loisangda minute ani tumina leptuna awaba phangdokhi. Silup ki president Thokchom Bisana na mipama poiduna pangthokkiba awaba phangdokpagi mipam aduda Ingudam Binod, Khaidem Kanta, Longjam Gopendra, Abdul Hamid Amadi, Wahengbam Binoy Kumarna, Leikidraba Mahaki Punsi Amadi, Mahagna Pangthok Lama Thabak Thorom Singi Madamda Wangangki, Mipamda Jananeta Irabot Ningsinglup, Nahamarup Kasar Amadi, United Clubs Organization ki member Singsu Sarugjaki. Abdul Bari Khan Krista Kumjali Singa Magachamapan Nipumathoigi, Megi Tang Taratreta Pokhi, Mahaki Apokpa Mapabong Maulana Alimuddin Matamamagi Ningtamlan Mini. Abdul Bari Khan Lakipur Nayagram GP gi Sabhapati amasung AP member su erami Matamamagi Manipuri Muslim Development Organization gi president ni. Manipuri lon gi eho kya dasu mahak chauna saruk yarami haina Naharol Khorirol Siluk ki General Secretary W Binoy Kumar gi cherol da phongdoragli. Mipamapu ki warol da Thokchom Bishwanath na mahakna khanghaudana leikidabasi lamdam asigi arang bathon michak ama ken khiba gumani haina phongdokhi. Barak Tampaki Jila Ahumak Ichaugi Pibam Adumak Hongdana Lady. Silchar da ngarang numidang pung nipanda Barak Turalgi Singimai ngarang su Kudong Tibalagi meter amaga centimeter humbutra mga matak chenki. East Lakipur Jila Parishad member Anita Devi nangarang Nayagram GP gi Islampur amati ningpho Poilapul GP gi Borbil amati lalang aduga Sribar GP gi Boglapar Rajargram Lalang Part 2 amati Lalang Part 3 na chingma mafam singda ichau gi phibam koina chatuna yengsinkre khongchada tuda AP member ward member amati boot committee member sing amati social worker sing loina khi hairi. Jiribam district ki yamna maru oiriba helipad district hospital Ningsingkhul amati Uchathol Horinagar Vidyanagar Ningsingkhun phauduna chatliba Vidyanagar Horinagar amati Uchathol gi lambi matam kaya gi mamangdagi semjinbinaba haijatuna laklabasu ngasi phawbada semjinbidana adumak leiri. Kunja Singh Club amadi Maira Paibi Singna Jungi Tang Tarada Media gi Kuthangda Jungi Tang Kun Phawbagi Manungda Lambi Sembiu Haiduna Phongdok Khrabasu Mari Leinaba Authority Singna Thabakoina Pangthoraktabadagi Ngarang Nungthil Harinagar Community Hall da Vidyanagar Lamlen Khun Harinagar amadi Uchathol gi Club Sing amadi Maira Paibi Sing yauna mipam pangthokre. Mipam aduda pendaba phongdokpaga loinana ngasi Jungi Tang Kunithoidagi wakat mipam phamduna makhataba khongjang sangsinba yauna Rep kaya lokre. Matungda Harinagar Mangal Club ki president Chinglemba Khumanna lambi gi phibam nongmagi chokselakpa sida Kunja Singna Jungi Tang Kun phawbagi manungda lambi sembiu haijarabasu tabidabana club amadi Maira Paibi Singna wakat mifam phamduna khongjang changsilagani haina phongdokhi. Saruk yakhiba Vidyanagar Benevolent Club ki president N Ranjan Singna haikibada kun kaya phauduna chatliba lambi asi sembiu haijarabasu sembidaba sida pendaba phongdokpaga loinana wakat mifam phamduna khongjang changsinba hauragani haina phongdokhi. Takhen Meitei gi Puarida Thoidok Hendokna Singthanariba Agartala gi Sri Sri Radha Madhav Akhrada Rajashri Bhaigachandra gi Chani ge Marfuni Thoi Suba Mapok Kuman Thorong ga Mari Lenana Bhaigachandra gi Mitamama Kinkhre Buddhachandra Maharaj gi Mazai Bema Maharaj Kumari Hema Manjurina Mitam gi Maikum Hangdok Bikhi Nam Sankirtan Sonduna Maikum Hangdok Pagi Thoromaduda Manipur gi Maharani Khidir Rani Sarugyaki Thoromda L Upendra Sharma M Ashok Irabot Takhelambam Guru Mayum Ranjit Sarmana Chingba Manipur amasung Tripura gi saknairaba miyoi kaya sarugyaki Bhagavat Thiba Wari Libana Chingba Thoromda
Manipur gi saknairaba Kakching Tabam Brajamani Sarma, Sija Gurumayum Gormani Sarma, Amusana Sastri na chingba sarukyaki. Nungthil gi thoramda maruoina Gaur Lila sanaki. Thoramga marilenana Tripura gi lamyan ba sangstha gi kalakar singna akhanaba jagoi thoram amasu pangthoki. Mitam khinkibagi thoram asi Rajashri Bhaigachandra Cultural Foundation Manipur amasung Manipuri Yuba Samas anina silangduna pangthokpani haina Agartala dagi RK Tarunjit na paudam lagli. Joy Joy Sri Radha Madhav Agartala ki Yenbirani ma bhakta paiso mayang khudimma Brahman paiso khudimma ki afaba manglongi dama pida bigor sano Hare Krishna Hare Krishna Hare Aroibada maruoiba pau amukhanna. Silchar Sahar gi maruoiba lambi sing hina chathok sasin tauri. Haujiksu mafam ayamba ising thumjinduna lairi. Barak tampaki ising ichau khara khajik hantharabasu lambi thong ayambadi chathok sasin tawba yadre. Saknairaba Samaj Sevak amadi Sahitya Premi Abdul Bari Khan masagi mayum Lakipur Sapor Menada laikidre. Lambi sembi dabagi pendaba phongdokladuna wakat mifam famduna makha taba khongjang changsin gadori amasung Rajashri Bhaigachandra gi chani ga barfuni thoi suba mapok komon ga mari leinana Tripura da Bhaigachandra gi mitam ama khinkre. Lakipur Online YouTube channel gi khomjinba pau sandok chaba ngasigi oinadi matang asidaloi jare.